Тавах сире, хаклӑ тухтӑрсем, акци республикӑра малалла пырать. Шур халатлисене тав тӑвас текенсем нумайланса пыраҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ӗҫченӗсем те аякра юлас темен. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсем валли ятарлӑ парне хатӗрленӗ. Ачасен ӳкерчӗкӗсем, теттесем, пылак парнесемпе флешмобсем тата тӗрлӗрен арт-объектсем. Республикӑра пурӑнакансенчен кашниех ҫапла тухтӑрсене тав сӑмахӗ калама пултарать. Пандеми тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсене хисеплемеллине аса илтерчӗ. Ахальтен мар кӑшӑллӑ вируспа чирлесе сипленекенсем вӗсене асамҫӑсемпе танлаштараҫҫӗ. Нашим сотрудникам очень приятно. Пирӗншӗн ку питӗ кӑмӑллӑ парне. Паллах, ҫакӑ хавхалантарать тата та ытларах та лайӑхрах ӗҫлеме хистет. Ӗҫӗ пирӗн ҫӑмӑл мар, анчах та сыватмӑшран сипленсе тухакансене киле ӑсатнӑ вӑхӑтра кӑмӑл ҫӗкленет. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем тухтӑрсене кӑрлачӑн 15-мӗшӗнче Федор Павлов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Ялта» спектакле пырса курма чӗнеҫҫӗ.